Аҟәа ақалақь аҿы инхо Лилиа Голынскаиа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа шьыжьнаҵы ддыргәырӷьеит. Ичмазаҩны аиарҭа иамоу лыԥшәма хаҵа Аԥсны атәылауаҩ ишәҟәы иоурц азы, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рахь дганы ашәҟәқәа еиқәлыршәар акәын. Аха амобилтә комплекс иабзоураны илҭааз ауаа лара лус акырӡа идырманшәалеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аинформациатә техникатә ҟәша аиҳабы Едуард Сергинаа иажәақәа рыла, зыӡбахә ҳамоу амобилтә комплекс уажәы ааигәа аусура иаларгалеит. Аԥсны атәылауаҩ ишәҟәы иара убас анхаразы азин шәҟәы аиқәыршәара алнаршоит ари акомплекс. Иара иахьуҭаху ииаугоит Аԥсны иахьаҵанакуа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ичмазаҩны аиарҭа иамоу, зымчқәа ду абыргцәа уҳәа атәылауаҩ ишәҟәы аиуразы ари акомплекс рыҩныҟа инаганы ашәҟәқәа хадырҭәаауеит. Иара анапашьҭрақәа хнахуеит, иҭнахуеит афотосахьақәагьы. Ас еиԥш иҟоу амыруга ус дууп зымчымхо ҳтәылауааи дара рыуацәеи рзы. Апаспорт-визатә ҟәша ахаҭарнакцәа Аԥсны еиуеиԥшым ақыҭақәеи араионқәеи амобилтә комплекс рыманы ирҭаалоит. Уи Аԥсны ауааԥсыра атәылауаҩ ишәҟәы рыҭара аус акырӡа иарласуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.